unboxing lagi nih. Kita lihat ya, di dalam itu ada mainan apa aja. Yuk kita lihat. Wow. Wow, isinya apa aja ya? Wow. Itu apa? Wow. Wow, ada mobil Tayo. Mobil apa namanya, Me? Tayo. Yeay, mobil Tayo. Nah, yang ini apa? Wow, itu namanya mobil Robocar Polly. Yeay, Robocar Polly dan Tayo. Wow, sekarang yang pertama kita buka dulu ya mainan Tayonya. Oke. Wow, mainan Tayo. Yeay, warna apa saja Tayonya? Wow, bagus ya. Nah, ini warna apa? Coba lihat. Ini. Nah, yang itu warna apa Tayonya? Warna merah. Mana yang warna merah Tayonya? Hijau. Coba ambilin Mama Tayo warna hijau. Tayo warna hijau. Ambil. Yeay, benar. Selanjutnya Tayo warna biru. Yang mana biru? Yeay, hebat. Mana Tayo warna kuning? Wow, hebat. Kalau Tayo warna merah mana? Wow, warna merah. Kita hitung sama-sama ya. Berapa jumlah mobil Tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Dan jumlahnya adalah 5. Merah, kuning, hijau, biru. Sekarang Almer unboxing ya Robocar Polly, oke? Oke, dibantu Papa ya bukanya. Wow, banyak mainan. Wow. Wow, banyak ya mainannya Robocar Polly. Coba nih. Ya, wow, coba dikeluarin semuanya. Wow, ada heli. Wow, ada heli. Mana lagi? Wow, ada Polly. Mana lagi? Ya, terus yang mana lagi? Wow, ada Roy ya. Yeay. Wow. Nah, teman-teman, kita kenalan dulu yuk sama karakter dari kartun Robocar Polly. Polly, Roy, Haley, Amber, Scooby, Cap, Max, Dam. Nah, sampai di sini dulu ya video Almer kali ini. Almer mau main dulu. Nah, untuk teman-teman yang mau membeli mainan sama seperti Almer, Almer belinya di Shopee ya, di Super Mainan. Sampai jumpa.